bekruqukile kungaphangeli. Banyanzelisa ukuba urhulumente neenkampani zabucala zivelisele ulutsha amathuba emisebenzi. Izikhalazo zethu kukuba abantu abafuna uqala amashishini kweli phondo nangona akhona amagxathu enzayo kodwa ahamba kancinci ukusondela abantwana abatsha. Amathuba ofumana imihlaba nezinye inkxaso zokungena kumashishini mancinci. Abaqhankqalazi bathi kunzima ukugxotha ikati eziko ngenxa yokungaphangeli. Sifundile abazali bethu bazama kangangoko ukusisa ekumfundo enomsila kodwa kuna namhlanje sithwele izidanga since 2017 but it's almost 5 years umuntu engasebenzi. Abazali bajonge kuthi asinamisebenzi basile esikolweni ngemali zabo zokugqibela. Yani siyaphinde siyabuya siyohlala nabe enantsikeni emakhayeni ethu kuba asinamisebenzi. Basithumele esikolweni bona kuba benethemba lobana sizawubuya sikhulule kwindlala nenhlupheko eninzi. Umphathiswa wezothutho ephondweni uweziwe Tikana Xothiwe wamkele oluxwebhu lwezikhalazo. Sawukhumbula into ba ioffice kankulu baphathiswa ineprogram yokunika igrants imali kubantu abatsha phansi kwesiqalo youth fund. Also iCDC is supporting them and uNYDA ukhona naye abephondweni ukubaxhasa. Urhulumente wephondo unikwe iintsuku ezi-21 ukuba aphendule kwezi zinyanzeliso. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eBhisho.